Nyang baroesa ka lôn instruksikan, kalau sempat jadeh Teungku ipeugét konser di Lhokseumawe oleh Wali Kota Lhokseumawe, saya instruksikan kepada seluruh pejuang nyang na di bumi Aceh, bangkit kali nyoe Teungku meutuwah. Tapeuhue apui sigoe panggong nyang mangat turi ureuëng Aceh. Tapeuhue apui Teungku. Bék lé umi kan. Kutem bak droeneuh. Na teuingat neuh Dina Mariana? Hai memang kon cara ma nyan. Dina Mariana, na teuingat neuh jameun? Ai lagu sekedar bertanya nyan, kepi baroesa banjir. Ya, itu mecok tilop jameun di Aceh, engkong nyan na. Dina Mariana memang tari dah ji ureuëng jameun. Jameun. Kan pernah ijak u Aceh, nunggu itek panggong-panggong kan. Ipeugrob ureuëng jilée 7 malam, ipeugét mama geujinan 7 malam, malam terakhir iundang teungku nyang meudoa. Nyoe kupeugah bak teungku, meusidroe bék jak. Bak meunan keudeh, meunyoe memang simalam ipeuduek keu teungku, 7 malam keu acara-acara nyang mengundang maksiat, jok ban 7 malam ju keu awaknyan. Keupeue na simalam bak teungku? Nyoe 7 malam takém-kém, tameusurak-surak inan, tanonton tuboh nyang likak-likok inan di ateueh panggong, simalam ihôi teungku, auzubillah. Ka tacok banggong-banggong tateut. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Istimewa nibak malam nyoe takdim kemuliaan kepada Cut Bang lôn yang merupakan Panglima Gerilyawan Aceh Merdeka yang turut hadir di teungoh-teungoh geutanyoe dan juga merupakan masyarakat sinoe, warga sinoe, lheueh keu Panglima GAM, Ketua DPR Aceh Timur. Alhamdulillah, beliau hadir di teungoh geutanyoe. Lôn hana lôn sangka deungoe. Yang pertama ada hubungan kekeluargaan, yang kedua beliau seorang tokoh, yang ketiga memang pengaruh beliau besar, tetapi tulông kalon, ya Allah, nyoe merupakan pelajaran. Nyoe adalah cerminan bagi pejabat-pejabat yang lain. Malée lôn watée neupeupiôh bak rumoh gobnyan, teuingat lôn teupeue rumoh ka geupiôh nyan. Nyan nyoe nyan rumoh tapeugah teungku, nyan rumoh ketua anggota dewan teungku, bu maté hai patéh gob, hai patéh. Hai patéh. Tapi kenyataannya, bahkan nyoe meujeuet keu pelajaran kepada pejabat-pejabat yang lain. Meunyoe memang droeneuh penasaran, ini kan ada rekaman ya. Nah, meunyoe memang penasaran teuh pejabat-pejabat lain kadang-kadang nyang hantom, hai hantom geuduek rumoh rayeuk kadang-kadang. Nyang pat contoh, yue jak keunoe that. Kalon dia nyang pat rumoh pejabat Dumbo Isa dalam kalangan DPR Aceh Timur. Panglima GAM. Kon ureuëng pura-pura teungku, pengaruhnya luar biasa. Tapi neukalon rumoh ureuëng nyoe hana meupike pih. Pinteuk nyoe tabahas berkaitan dengan riwayat-riwayat perjalanan sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neukalon dampaknya bagaimana? Nyoe kon haba pura-pura teungku. Bék enteuk droeneuh sang-sang neupike meunoe, nyang kuputéh kana meukeue nyang geusanjong. Ikém nyang salah bu meukeue kuteunak ma ureuëng. Meunyoe salah. Meunyoe göt, apa salahnya kita sanjung? Itu kan untuk motivasi kepada yang lain. Nyan motivasi. Artinya, jabatan itu jangan salah kita pergunakan, jangan salah kita manfaatkan, karena semua itu nantinya akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Kita doakan Cut Bang geutanyoe yang merupakan Ketua DPR Aceh Timur, yang merupakan Panglima GAM Aceh Timur, kita doakan beliau, istri, dan juga keluarga, ibundanya juga, sekeluarga besar beliau selalu dalam lindungan Allah dan selalu diberikan kesehatan oleh Allah dunia wal akhirah. Amin ya Allah. Nyan umi enteuk peugah bacut, boh kurma di long teh. Wo. Göt akai umi keu nyan göt. Hai geubi boh kurma meunoe. Jadi hai asai geutem bi göt mandum ni kan. Jadi makin tapeugah göt, makin geubi lom ya meunan. Lom nyan hawa tu. Karena memang alami, alami. Kon lagée atai meukat bak buleuen puasa nyan, ku lagée meukat buleuen puasa ka lagée atai rurun ngaki dan pane na can. Meutatu'oh dan. Aneuk kurma ka lagée aneuk mé, kiban aneuk kurma. Nyang ta malam nyoe, tineuk lôn pajoh nunggu, lom, lom, lom pajoh lakée joh-joh aleh wapreh ho. Allahu Akbar, subhanallah. Kita meulakée bak Allah, kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada perangkat-perangkat desa, baik itu tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe juga kebagian. Artinya, si putih, tuha muda yang ka berhadir nibak malam nyoe, sama-sama kita untuk menyukseskan acara geutanyoe nibak malam yang berbahagia nyoe. Istimewa kita haturkan terima kasih dan apresiasi yang luar biasa kepada Ketua Pemuda dan istimewa pula kepada Ketua Pemuda yang berhasil mengkoordinir para anak muda berada pada ranah-ranah keagamaan, ya. Ini ucapan terima kasih kita selaku pribadi ulôn tuan atau ureuëng tuha gampông pada umumnya mengucapkan terima kasih kepada anak muda nyang sudi kiranya ka neumeuhék reuôh reuah, neutem peujuangkan untuk tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa. Lôn yakin, lôn yakin. Atra nyoe mandum adalah kinerjanya para pemuda. Yakin. Kheun lé ureuëng tuha, hantom ro tanyong tiga. Tapi-tapi aneuk muda. Dah, hai, tengok na kita mamat nyan. Tanyoe ka lheueh jameun ayah. Ha? Bukan berarti tapeugah antu ureuëng tuha sapeue han geutem keureuja. Kon. Aneuk muda, ék keunoe pasang nyoe teungku, ék nyoe ditampok. Nyoe tanyoe tuha teungku, ék nyoe teungku. Nyoe rhot inoe meuninggai di malam nyoe. Tanyoe tuha. Ni kan nyoe buet aneuk muda kan, kita ucapkan terima kasih. Bacut masukan ya daripada kamoe ureuëng tuha. Aneuk muda, droeneuh ka gét. Hai ôt noe ka neupeujuangkan agama Allah nyoe ka gét. Maka harapan kamoe, pertahankan kekompakan lewat persatuan dan kesatuan para pemuda. Paleng ubit teungku, beuitheun keu mulod ukeue keukompakan nyoe. Maka meunyoe ôt noe teungku, ôt noe, binoe jeuet neupeugét acara, deungon na keukompakan nyang terus kalian pertahankan, insya Allah untuk tahun yang akan datang leubeh meuriah bak nyoe tateumé peugét teungku. Ha? Bahkan hana peue hireuen droeneuh. Kon saboh teumpat, lôn jak pidato, bahkan ka padum-padum ploh boh teumpat teungku. Teungku, padahai dua malam nyoe teungku beureutoh ujeuen inoe. Malam nyoe geubri rahmat lé Allah. Pakon? Ketulusan kalian untuk berbuat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teutap. Na cit nyang bak gampông teungku aneh. Bak gampông gob. Meunyoe hana peugah dakwah, hana ujeuen gampông nyan. Berarti meunyoe peuheuet that keuneuk ujeuen, peugah ju dakwah. Beutôi ujeuen teungku. Aneh pi gampông nyan taboh di panton, panton labu nyan peue, peue jungka gajah ya, peue tu gajah lah pokoknya keunan nyan. Tamong dari Tuping Gajah. Cukup meupaloe gampông nyan pi. Asai ka dakwah ka ujeuen. Meunyoe hana dakwah, hana ujeuen. Ya ka aneh-aneh ni na taboh-taboh gampông meunan teungku. Hai, tapi gét tiga, meunyoe ureuëng-ureuëng hawa ujeuen, yue jak keudeh yue nyan dah. Yue peugah dakwah ideh taboh, na ujeuen. Tameulakée bak Allah, geutanyoe nyang ka tameureuôh reuah nyoe mandum singoh beumeurumpok deungon Nabi nyang geutanyoe damba-dambakan. Nyang Nabi nyang selalu kita agung-agungkan. Umi lôn, ayah lôn nyang berbahagia. Kon tanyoe nyang mengagungkan Nabi, Allah. Allah neuagungkan kepribadian beliau. Neupeugah lé Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguh luar biasa engkau, wahai Muhammad, mempunyai perilaku yang begitu agung. Luar biasa, teungku meutuah. Karena Nabi teungku watée teunak meukeue lé gob. Tapi hana neubalah deungon, apa kheun, kasar atau deungon beungéh. Hana Nabi geutanyoe. Inilah akhlak. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Neubuisa dunia akhirat Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umi, nyoe tugas geutanyoe. Tugas geutanyoe uroe nyoe adalah untuk mendidik anak-anak kita di rumah. Di rumoh tabi peumahaman bak aneuk. Neuk, hana lé Nabi neuk beuh, ayat 25 sagai Nabi. Neutôb lé Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan hana lé Nabi neuk. Nyoe itikeuet neuk. Ngon nyoe taudeb, ngon nyoe tamaté neuk beuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu berikan pemahaman. Di mana uroe nyoe takalon pemahaman teungku, aliran-aliran yang masuk ke Aceh ini semakin mengkhawatirkan kita keberadaan untuk putra-putri Aceh. Ban-ban nyoe kembali kita dengarkan ada aliran sesat di Aceh Utara kan? Itu kan barang, kon barang baru nyan. Nyan kon barang baru, nyan awai terjadi di Bireuen. Aliran sesat Millata Abraham itu awalnya di Bireuen, di Kecamatan Peusangan, Matang Lumpang Dua. Dan nanti tanyakan sama Panglima. Panglima kon ureuëng tideh, ureuëng Matang. Ya? Nyan ideh phon di Bireuen nyan. Tapi dengan gagasan para alim ulama bak watée nyan, dengan, apa kheun, persatuan pihak kepolisian meringkus mereka semua. Kita pikir sudah selesai, ternyata tidak. Kamoe pike ka hana lé tanyan, ka abéh mandum geupeutobat oleh kalangan MPU kan, Dinas Syariat Islam bak watée nyan bekerja sama dengan tim pemerintahan. Tapike ka selesai. Ternyata selang beberapa tahun kemarin mencuat lagi di Aceh Utara. Yang perlu lôn keuneuk peugah bak droeneuh putra, jangan pernah menganggap sepele terhadap pendangkalan akidah. Aceh teungoh disorot adalah merupakan satu-satunya provinsi yang mempunyai nilai yang serius pada pandangan-pandangan orang yang menganggap kita lawan mereka. So, yang ke lawan-lawan Islam yang dua, target mereka itu Aceh. Aceh. Tetap Aceh dipadamkan. Kan na neukalon droeneuh video yang beredar kan? Itu video seorang mengaku anak Aceh yang kembali Kristen. Dua kali ya. Nyang dua goe ka itamong. Kristen dia pertama, neuteumé peuucap oleh Allahyarham Abu di Kuta Krueng. Allahummaghfir lahu. Neupeuucap lé Abu Kuta Krueng nyoe ka tamong Islam, teungoh malam jitreun dari rumoh, jiék L-Herto teungku, beurangkat lom keudéh u Sumatera, daerah kalau saya tidak salah, kalau nggak di Kabanjahe, di Sidikalang. Nyang inan guna gereja na, nyang inan tamong lom Kristen, ka kedua kali. Tapi kini ka selesai. Apa kita pikir dengan semua ini yang kita lihat hari ini sudah selesai? Tidak. Jih uroe nyoe jibi tugas mi. Jih jibi tugas oleh kafe-kafe internasional itu diwakilkan kepadanya. Untuk apa? Merekrut sebanyak-banyaknya putra dan putri Aceh. Oh, han neupatéh, peuleueh deungoe. Neupeuleueh uroe nyoe. Neukalon dayah siblah mata, neukalon balai beuet siblah mata. Galak droeneuh, aneuk beumeuteumé prestasi geumilang deungon peukara-peukara dunia. Peuleueh ju, peuleueh ju. Lôn yakin teungku, tanpa keseriusan kita dalam memantau, yaitu kehidupan anak-anak generasi Aceh, tiba masanya rumoh sikula teungku nyoe semakin terpupuk. Akan tetapi tempat-tempat pendidikan agama ini semakin merosot. Nyoe nyang akan geutanyoe dapati. Kalau ini sempat terjadi di Aceh, cepat atau lambat, gob hana lé payah ipeukuto jaroe teungku untuk ipoh para alim ulama. Percaya atau tidak kalian lihat. Hana peureulée ipeukuto jaroe untuk itet dayah. Hana peureulée ikeureuja keudroe. Untuk jigantoe bintang buleuen nyang na di cong tampông masjid, hana peureulée ipeukuto jaroe. Semuanya nanti yang kerja aneuk-aneuk keturunan Aceh. Nauzubillah. Akankah kita menjadi penonton sejati ateueh rusaknya moral-moral dan akhlak aneuk-aneuk ureuëng Aceh? Bukankah ini merupakan tanggung jawab? Ini adalah merupakan tanggung jawab yang paling besar. Rayeuk that urusan teungku. Yang pertama dari segi akidah. Yang kedua yang mesti tajaga uroe nyoe di Aceh, yaitu melalui jalur adat budaya Aceh. Bék pernah meugeusé teungku. Karena adat-adat Aceh itu sejalan dengan hukum-hukum Allah Subhanahu wa Taala, hukum-hukum Islam. Makanya sesuatu yang hana göt di Aceh teungku, yang han item ngon Aceh, tidak sejalan dengan Aceh, kitalah yang membantu. Bantu apa? Kita bubarkan. Bék watée na neukalon sesuatu ini adalah mengancam agama untuk Aceh, bék neujak peuramé. Maka jih lôn teungku watée ipeugöt konser nyan hana tu'oh peugah teungku, icah that. Enteuk nyang hadir aneuk tanyoe tian cen-cen keunan. Nyan meunyoe teulat iteubiet pun meumasalah. Uroe nyoe nyang han item ngon Aceh peue atra teungku. Neukalon kiban jameun geumeurô darah peujuang-peujuang Aceh untuk geupeudong daulat nanggroe bahasa Aceh. Kedaulatan satu negeri nyan ngon darah jameun geupeurjuangkan. Tapi ketika Aceh nyoe berstatus nanggroe peunulang, nanggroe geupulang balek teungku ateueh jaroe aneuk cucoe indatu, uroe nyoe peue atra ka takeureuja, pakon meunoe ka status Aceh. Watée takalon cukup rusak ka akhlak, moral-moral generasi Aceh di media sosial. Ini sama sekali tidak mencerminkan keturunan Aceh. Bahkan sampai trok u luwa teungku ipeukhém Aceh uroe nyoe. Nah, nyang model teumanoe pakai bajée daster, aleh panengkong aneuk tuné keh. Leh na awak inoe sang hana inoe hana bajée daster ku malam nyoe. Tanggong jaweueb teungoh ngon Allah. Nyan teuh maté teungoh meurumpok ngon peujuang-peujuang Aceh. Peue atra teuneuk jaweueb? Teungku Uma jameun teungku. Cut Nyadin, Cut Mutia, Cut Keumala, Panglima Polem. Cut Mutia meunyoe di Aceh Utara. Inoe bak droeneuh na kadang tidak mencuap namanya kan, na cit bak droeneuh. Meunyoe dalam status perjuangan 1976 Aceh Merdeka, inoe yang paling dikenal Aceh Timur itu Allahyarham Abu Ishak Daud. Allahummaghfir lahu keu droeneuh nyan. Ha? Nyang beliau panglima sejati teungku, nyang bék pernah tuwoe jasa-jasa peujuang. Igob hana ipike keu aneuk droe, keu peurumoh droe teungku. Igob ipike enteuk 10 thon, 20 thon nyang akan datang, bagaimana kondisi Aceh. Kiban aneuk-aneuk Aceh nyoe watée jimudeb, peue mantong dalam status naungan hukum-hukum Allah, hukum-hukum syariat, peue mantong na troh hana lé. Peu kheueh awaknyan ka itabek dalam hukum-hukum kafé? Mim tuha. Enteuk meurujuk geutanyoe keupada surat Al-Baqarah ayat 120, enteuk neukalon inan peue neupeugah lé Allah, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hai Muhammad, Kafé Yahudi nyan han akan seunang keu gata dan umat gata. Hatta tattabi'a millatahum, sebelum engkau, wahai Muhammad, dan umatmu itu berpaling arah kepada mereka, menyembah apa yang mereka sembah, mengikuti apa kemauan mereka. Nyan awak nyang barô seungab. Mak, mungkin tapeuleueh nyoe. Kiban geumuru darah jameun indatu Aceh untuk geupeutheun Aceh. Uroe nyoe giliran geutanyoe, Teungku. Meunyoe memang han ék tapeugét Aceh, neubantu mantong, Teungku. Han ék cit neubantu, bék neubantu reuloh. Beumeurasa droe teuh meutanggong jaweueb teuhadab keumaslahatan Aceh. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah nyang beubahgia. Meunyoe taneuk meulomba-lomba dalam peukara dunia uroe nyoe, Teungku, taneuk meulomba-lomba bak mita nafakah, terserahlah kalian mau bilang apa, terserah. Tapi ingat ya, donya hana treb lé, siat geuneuk gom lé Allah. Bak adat bisa kita analisa, itu dari hasil analisa kita menyebutkan bahwa memang donya hana treb lé. Hana treb lé dan bék neuteumanyong. Karena na ureuëng meunoe pih nyan pih bahaya até ureuëng nan ka. Bak saboh teumpat lôn pidato, lôn peugah lôn, "Umi, nyoe donya hana treb lé, nyoe ka toe that kiamat." Rupanya na ureuëng tuha, ureuëng tuha that 72 ka umu nyan. Geudeungoe haba lôn. Teungoh pidato, geujak geuhnyan ukeue lôn jak dong. Ukeue pidato. Geubeuet ju jaroe, "Teungku." Peugah lôn, "Abu, nyoe teungoh pidato." Nyang keu, kuteupeue lôn teungoh pidato. Nyoe roh na teuingat ku kutanyong kinoe ju. Kutanyong lôn peue trai lé. Ilôn, Teungku, kan umu ka 72. Man keupeue neuk peugah umu droeneuh? Lôn dari manyak galak that jak bak dakwah, Teungku. Dari manyak. Manyak-manyak lôn watée ujak sikula SD, ya. Ujak bak dakwah jameun. Bak dakwah jameun na geupeugah, "Donya ka toe kiamat. Donya ka toe kiamat." Dari manyak lôn, ya. Malam nyoe umu lôn ka 72, kujak bak dakwah droeneuh, ka lheueh neupeugah droeneuh, "Donya ka toe kiamat." Keuneuk tanyong nyang jeulaih pajan lé kiamat. Nyan, geupike gobnyan kiamat nyan, Teungku, lagée pasar malam na ék-ék ayôn, geupike gobnyan. Nyang hana peureulée tanyong mi. Kiamat, kiamat itu adalah saboh azeub paleng rayeuk di ambang keuhancuran bumoe nyoe. Tanyoe na huru-hara kiamat. Nyang huru-hara kiamat nyan mantong, mi meutuwah, azeub, azeub. Bék lé lôn tanyong bak droeneuh, Umi, kan, meulahirkan na sakét? Sakét, kan? Neupeugah lé Nabi, meunyoe ureuëng meuteumé kalon huru-hara kiamat, maaf, ureuëng inong deungoe geumumé. Hana geuseubut inan lam hadih nyan, apakah padum buleuen geumumé. Pokok jih geupeugah lé Nabi, ureuëng inong teungoh mumé, geudong saboh banja, geukalon peuristiwa huru-hara kiamat, Teungku. Maaf ya, nyoe teungoh geudong nyan, ureuëng inong nyang teungoh mumé nyan, teusut keudroe aneuëk, mi meutuwah, tanpa geurasakan sakét. Geutanyong lé para sahabat, "Bukankah melahirkan itu sakit?" Beutôi. Tapi tabandeng sakét watée takalon azeub Allah, hana meunyum sakét bak melahirkan, nyang keudum dahsyat, Teungku. Aneuëk-aneuëk miet nyoe, adék-adék lôn nyoe, nyang ubit-ubit cut-cut nyoe, nyang ikeue nyoe mi, idong saboh banja meunoe. Jikalon peuristiwa kiamat, nyang keu watée ikalon nyan, nyan detik ikalon nyan, nyang keu teuntang nyan, putéh ôk tuha bak idong, geupeugah Nabi. Maka jih bék tameulumpoe, ureuëng syiek lôn. Watée perjalanan-perjalanan manusia nyoe, kita ada sedikit gambaran diberikan oleh Nabi yang mulia, di mana perjalanan salah seorang sahabat yang awalnya sahabat tersebut kon ureuëng Islam. Dasarnya dia bukan Islam, karena kan takrif daripada sahabat, toh sahabat bertemu lagi beriman. Nyan takrif. Bertemu lagi beriman, bertemu dengan Nabi dan beriman kepada Allah dan Rasul-Nya, nyan geukheun sahabat. Na bertemu tidak beriman, bukan sahabat. Atau sebaliknya, peulom beriman saja tidak bertemu, itu juga bukan sahabat. Nanti ka laén lom, le sahabat tabi'in. Makna tabi'in, ureuëng meurumpok ngon sahabat. Geukheun sahabat ureuëng meurumpok ngon Nabi dan beriman. Tatrek u likot. Meunyoe tabi'in meurumpok ngon sahabat, tabi'ut tabi'in meurumpok ngon tabi'in. Nyang meunan nyoe. Nyan silsilah droe, urutan droe. Maka ureuëng syiek lôn neukisahkan seorang yang bernama Tamim Ad-Dari. Nyoe supaya membuka ingatan kita bahwa donya hana treb lé. Kon tapeugah-peugah nyoe. Tamim Ad-Dari, Dia adalah seorang Nasrani, seorang Nasrani. Kon ureuëng Islam. Suatu ketika, jih deungoe, Teungku, ada seorang pemuda yang bernama Muhammad yang mendakwahkan dirinya, menyatakan dirinya sebagai Rasul Allah. Tamim Ad-Dari, jiteupeue. Beu-o jak peureumeun, Teungku. Ibalek bak gereja droe, ipakatlah aneuëk buah jih meu-20 droe. Ikheun bak aneuëk buah, "Hai taduek inoe. Ho nyang tajak dakwah Muhammad, ho nyang tajak dakwah Muhammad. Memang watée kudeungoe haba Muhammad, até lôn ipeugah nyoe. Tapi akankah kita percaya begitu saja?" Ego tu, ya, ada sifat ego. Maka oleh Tamim Ad-Dari, geupakatlah aneuëk buah geuh 20 droe, ék bak saboh peurahô untuk jak minta informasi tu. Karena tugas agama-agama lain, maaf ya, Kristen, umpamanya Katolik, Protestan, dan lain sebagainya, Nasrani, nyan Paulus-Paulus, pendeta-pendeta mereka selalu mencari-cari informasi terbaru. Untuk apa? Mereka akan memberitakan di hari-hari mereka untuk kumpul di gereja umpamanya, nyan akan geubri thée, geubri thée bak jamaah, "Nyoe tanyoe ka meunoe. Baroe lôn teumé informasi nyoe meunoe." Maka jak minta informasi, Teungku. Singkat-singkat mantong lôn cerita mé, geuék lah bak saboh peurahô. Teungoh di teungoh-teungoh laôt, Teungku. Tiba-tiba trok geulumbang raya, angén puténg beuliung, jiputa kapai bot awaknyan, Teungku. Ka, bak teungoh-teungoh laôt nyang angén cukup teuga, hana pat lé peugah haba, Teungku. Maka meusumpom ureuëng di ateueh peurahô nyan mandum, peurahô pun dialihkan ho laén oleh angén. Itu semua ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka, ban jaga singoh beungoh, bot-bot, Teungku, ureuëng-ureuëng ka rhot bak saboh pulo terpencil, rhot bak teungoh-teungoh pulo. Jaga sidroe aneuëk buah, ipugoe bos, "Bos, beudôh. Beudôh ilée, tanyoe ka rhot lam pulo nyoe, kon lé lam laôt kapai nyoe." Ban geubeudôh, Teungku, geukalon teumpat nyang begitu mengerikan. Ngeri, Teungku. Kenapa? Karena gohlom na tapak manusia inan, gohlom na. Hana ureuëng jeuet tamong keunan lam pulo nyan meusidroe pih. Man awaknyan pakon rhot keunan, itu dengan sebab angén puténg beuliung atau angén badai bunoe, tercampaklah kapai bot nyan bak teungoh-teungoh pulo nyan. Beudôh mandum, geukheun lé Tamim Ad-Dari, karena beliau itu adalah seorang ketua grup kan, ureuëng rayeuk, geukheun lé gobnyan. "Aneh teumpat nyoe, lôn beudôh bulée lôn. Tawét-wét ya lam pulo nyoe, kadang peue-peue na meurumpok, enteuk jeuet tapeugah bak jamaah tanyoe." Ikheun lé aneuëk buah 20 droe, "Han tajeuet, Bos, han tajeuet. Bahaya, ilôn beudôh bulée nyoe han kujeuet, angker, seram." "Hana peue, jak aju, lôn ikeue." Hana jiôh geujak, Teungku, dari teumpat idong bot nyan, barô geujak bacut, Teungku, maaf ya, lôn lakée meu'ah. Tiba-tiba meurumpok saboh binatang nyang meunoe ka teuduek mi. Bulée peunoh dari ulée. Ini kisah nyata, bék neupiké kuak bak filem Doraemon teuk droeneuh. Nyoe kisah nyata nyang keuneuk peugah, donya hana treb lé keuneuk lungkop lé Tuhan. Nyang teuduek makhluk nyan bulée peunoh, aneuëk mata teusut dua aneuëk ubé raya. Tamim Ad-Dari, Teungku, teudong langkah. Lam até geuh nyan peue? Hantom ku-eu binatang model lagée nyoe, peue tra nyoe. Geusurot geuh nyan. Ikheun lé binatang nyan, "Bang, bék neusurot." Bahasa tanyoe ya, "Bék neusurot." "Kon bék lé, ikah soe?" Kheun lé makhluk nyan, "Lôn Al-Jassasah." "Soe teuma nyan?" "Hana peureulée ka teusoe. Nyang peureulée kupeugah bak kah, bék ilée ka gisa. Na ureuëng nyang preh droeneuh pat." Nyan bahasa, Teungku. Adak tanyoe peunasaran, soe ma ureuëng nyan, seudangkan pulo nyan han taiblôh ureuëng. "Na ureuëng nyang preh awak droe keuh pat. Keudeh kajak ilée," ikheun lé binatang nyan, Teungku. Teuingat Tamim Ad-Dari, "Nyoe meunyoe hana kupeuturot, takot ipriek di inoe, kiban cara." Kheun bak aneuëk buah, "Tajak eu yak." "Mai tajeuet, Bos." "Adak han tajeuet, tajak eu keudeh, daripada meurusan ngon kong nyoe bahaya that nyoe." Jak dong nyoe. Trok keudeh mi meutuah. Na manusia meubulée, dadanya lebar lagée dada peue nyoe. Na pernah neukalon filem King Kong nyang tupu-tupu, eh? Dadanya lebar, talak ubé raya, Teungku. Hana muoh tangoh ureuëng, Teungku. Jiéh dalam kondisi meukuwin u sampéng meunoe. Nyang meunoe. Tamim Ad-Dari karena penasaran, Teungku, geujak bacut-bacut meunoe, Teungku, geujak jingeuk. Jaga, Teungku. Jaga manusia nyoe, Teungku. Bak gesekan silop Tamim Ad-Dari nyan, jaga. Ban jaga ibalek keu aneuk mata teusut u luwa lagèe aneuk mata bieng. Nauzubillah ya Allah, summa nauzubillah min dzalik. Teukeujot Tamim Ad-Dari geukheun. Soe lé droeneuh? Peue lé nyoe, pat lé nyoe, ka bingong nyan. Kheun lé makhluk nyan, lé manusia nyan. Pat trok awak kah? Di Arab. Kutanyong awak kah pat trok dari Arab. Nyoe geukheun lé Tamim. Oh, ka jaweueb peurtanyaan lôn lé. Geukheun lé Tamim, "Keu meunoe, ka peugah kah soe lé?" Hana peureulèe ka tusoe lôn. Ka jaweueb peurtanyaan lôn, eunteuk ka tusoe soe lôn. Peue ka tanyong? Ikah kheun dari Arab. Peue ka na di Arab seorang pemuda yang bernama Muhammad yang tugasnya mendakwahkan agama baru, itu agama Islam? Peue ka na? Dia selalu mendakwahkan dirinya sebagai Rasul Allah, Rasul penutup segala kenabian. Ka na nyan? Kheun lé Tamim. Na Muhammad bin Abdullah. Ikhém manusia nyan ubé raya nyan. Sira ikhém nyan peue ipeugah, artinya lôn hana treb lé inoe beuh. Lôn hana treb lé. Nyan makhluk nyan ulèe geuranté lé Allah, jaroe meuranté, keuieng gaki mandum geuranté lé Allah, geuseumpom inan lé Allah. Berarti lôn hana treb lé inoe beuh. Tamim Ad-Dari makin penasaran. Soe teuma nyoe? Eunteuk ka tusoe, kutanyong pertanyaan kedua. Ka tupat dikah Sungai Tiberias? Lôn tupat. Peue mantong na ié? Ka mulai surot memang bacut-bacut. Ka preh ie nyan akan isurot, akan menemukan gedung dan, bukan gedung, peue ikheun, akan menemukan semacam gunung emas nantinya. Artinya, meunyoe nyan ka trok, lôn juga tidak lama lagi di sini. Lôn hana treb lé beukateupeu kah. Meutamah yo lom. Nyoe kutanyong pertanyaan yang terakhir. Ikheun lé manusia nyan. Pertanyaan yang terakhir. Ka tupat kubon kurma? Kubon kurma. Dia berada di antara dua perbatasan, Yordania dan Palestina. Antara Yordania dan Palestina, di tengahnya ada satu kebun kurma yang begitu luas. Peue lé? Jadi, geupeugah, na kubon kurma nyang paleng luwah inan, "Aci, neukalon, peue mantong na boh?" Geukheun lé Tamim, "Lôn ka nyoe watèe lôn beurangkat keunoe, keunan rot cit, lôn kalon cabeueng-cabeueng, ranting-ranting nyan itu sudah mulai mengering dan banyak pepohonan yang sudah mulai mati. Artinya, boh bèk lé tanyong, bak-bak ka le nyang maté." Jikhém manusia nyan luar biasa deungon dua. Nyan dum seunang jih. Ipeugah artinya saya sudah tidak lama lagi berada di sini. Tiba masanya saya akan dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Semuanya akan kujajah. Soe teuma kah? Lôn Al-Masihid Dajjal. Teukeujot Tamim Ad-Dari tinggai gobnyan. Ternyata apa yang disampaikan oleh Muhammad itu adalah kebenaran. Peue nyang ipeugah lé Muhammad nyan adalah beutôi, hana pat tasom lé. Hari ini saya harus mencari keberadaan Muhammad. Hana beutôi lé nyoe. Nyang lôn jak barokon sabe salah, nyoe Muhammad nyang beutôi. Geugisa Tamim Ad-Dari teungku, geuplueng deungon pasukan, geutarek bot nyan ateueh laôt lom teungku, geuék meunyebrang ureueng nyoe. Geutanyong lé nahkoda, "Bos, ho tapeukeue?" "Seutôt Muhammad." Baroe teuh tajak phon neupeugah tapeulikot i Muhammad, hai tadeungoe haba i Muhammad. Nyoe uroe nyoe peue neupeugah? Inilah kebenaran yang hari ini harus kita buktikan. Maka beurangkat ureueng nyoe teungku. Kira-kira keuneuk trok keudéh u Makkah teungku. Nabi Muhammad teungoh geupeugah masalah fitnah-fitnah Dajjal nanti di akhir zaman. Teungoh geucerita-cerita. Tiba-tiba dari kejauhan geudeungoe suara, "Muhammad! Assalamualaika ya Rasulullah!" Mandum teukeujot teungku karena kalimat salam kan, sedangkan dia kan orang Nasrani. Teukeujot Nabi, sahabat semuanya teukeujot geukalon. Geukheun lé Nabi, "Bukankah itu Tamim Ad-Dari?" "Ya." "Ya Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Mandum tercengang tu. Ada apa? Kenapa tiba-tiba Tamim mengucap dua kalimat syahadat? Pakon jih ya? Iplueng Tamim dengan sekuat tenaga tu. Trok keunan, seraya tersenyum, neupeugah lé Nabi, "Keberkahan Allah berikan kepadamu, wahai Tamim Ad-Dari. Apa yang membuatmu mengucap dua kalimat syahadah?" Geukheun lé Tamim Ad-Dari, "Sadaqta ya Muhammad. Engkau benar, Muhammad. Apa yang selama ini engkau dakwahkan, walau banyak yang mencaci, yang mendustakan engkau, ternyata kebenaran itu ada di pihakmu, Muhammad." Apa maksudnya, geukheun Nabi kan? "Ya Rasulullah, demi Allah, demi Rasul Allah, saat nyoe lôn geupeurtemukan oleh Allah, yaitu dengan makhluk pembawa fitnah akhir zaman yang bernama Al-Masihid Dajjal. Demi Allah, saat nyoe bak lôn. Kalaupun saya berdusta, Muhammad, katakan, tanyakan kepada anak buah saya." Peue beutôi, mandum na ié manyong. Neukheun lé Nabi, "Wahai sahabat-sahabatku sekalian, dengarkan apa yang dikatakan Tamim Ad-Dari inilah sesungguhnya adalah kebenaran yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala." Ureuëng syik lôn, dajia mi meutuah, dajia. Dit ureuëng nyang seulamat iman, kata Rasulullah. Dubna beungéh Nabi keu dajia, neukheun lé Nabi, "Andai kata lôn mantong geubi udeb lé Allah, iteubiet dajia, sungguh kalian tidak usah mengotori tangan kalian. Keuneuk poh keudroe." Beungéh Nabi. Kenapa? Terancamnya iman-iman daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dubnan khawatir. Ureuëng syik lôn, berbicara tentang dajia, neukheun lé Nabi, "Andai kata ureuëng droeneuh neudeungoe ada pemberitaan, isu yang datang bahwa Dajjal itu telah keluar, maka larilah kalian sejauh mungkin." Kalimat jauh, Makkah dan Madinah. Jauh. "Larilah kalian sejauh mungkin," kata Nabi. "Walau kalian harus merangkak di atas salju sekalipun." Nyan kalimat nyan, Teungku, nyang goyang padum-padum buleuen nyoe, uroe nyoe, Teungku, nyoe ka mulai goyang kalimat nyoe. Maknanya, lôn ulang, neupeugah lé Nabi, "Andainya kalian mendengar desas-desus atau isu yang datang bahwa Dajjal telah keluar, larilah kalian sejauh mungkin, kira-kira Makkah dan Madinah. Walau kalian harus merangkak di atas salju sekalipun." Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, barosa dipeugah pengumuman lé Saudi Arabia, kerajaan ya, kerajaan di Arab, geupeugah pengumuman, nyoe tanyoe buleuen padum nyoe? Buleuen 11. Buleuen 12, tanyoe Ramadan, kalau saya tidak salah, ini prediksi dari jalur hisab, ya. Ramadan tanyoe ukeue nyoe, meunyoe kon tanggai 17, tanggai 18 buleuen 2. Awal, ya, 17 atau 18 buleuen 2 itu Ramadan. Artinya, 2 bulan setelah Syawal, 2 bulan kemudian kita akan menemui bulan Zulhijjah, buleuen haji. Barosa, pemerintahan Arab Saudi mengumumkan buleuen haji ukeue nyoe, yaitu leubeh kureueng akhé buleuen 4, Teungku, 2026. Itu merupakan haji terakhir di musim panas. Nauzubillah. Artinya apa? 2026 buleuen 4 deuk haji 2026 terakhir di musim panas. Berarti 2027 haji di musim dingin, musim hujan kan? Salju bunoe kalimat Nabi. Walau kalian harus merangkak di atas salju, akankah salju itu turun di 2027 atau 2028, 2029 atau 2030? Kita kembalikan semuanya kepada Allah. Ini merupakan peringatan kepada kita semua untuk jaga-jaga, Teungku meutuah. Untuk apa jaga-jaga, Teungku? Jalur kehidupan kita, marilah sama-sama kita perbaiki, karena dunia di ambang kiamat. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, cuma dua tempat yang selamat dari jajahan Dajjal. Makkah, Madinah. Na ureuëng geutanyoe watée geudeungoe dakwah nyoe kan? Watée lôn treun keu meunoe. Teungku, meuseu tatamah saboh teuk jeuet. Peue tamah, eh? Kau meuseu neupeugah teungoh malah teungoh meunoe, teuh na dakwah palaén keu meunoe. Tanyoe nyang seulamat dari fitnah Dajjal itu ada Makkah, Madinah, Aceh. Nyan tamah saboh teuk jeuet. Kupeugah nyoe kon kulak Teungku, meunyoe han trép taka taboh takon, kon kulak nyoe agama nyoe. Kon saja bahaya lah Aceh. Masa Makkah itu kan Makkah. Seuramoe ka tanyoe nyoe. Seuramoe Makkah di. Jadi Seuramoe ngon Makkah kan gabung jih. Berarti meunyoe Makkah seulamat, Seuramoe kon seulamat ti. Pakon dajeu Teungku han jeuet tamong Makkah Madinah? Kupeugah lôn dalam riwayat itu diceritakan bahwa Allah tidak membiarkan tanah suci, tanoh hareuem nyan Teungku, igilô lé dajeu. Han geubiarkan lé Allah, geukawal, geupeuduek peungawal dari malaikat inan, geuyue dong bak pintoe. Pintoe perbatasan tamong Makkah dan Madinah geuyue jaga bak malaikat. Asai ka trok Dajjal keunan geuteupeue teungku. Maka han jeuet tamong keunan. Geukheun lé ureuëng bunoe nyang peugah bak lôn. Man tamah Aceh saboh han jeuet. Tamah ju Aceh neupeugah maté malaikat nyang kirém u Aceh geuyue jaga. Peugah meunoe, lam deh jeuet kan. Sang payah meunyoe Dajjal han tamong u Aceh payah kok. Teujalok oke lagèe nyan teubiet u Aceh phon ija. Man pokok meunan teungku, hai Aceh aneuk buah jih kok jai ka na geuteupeue ka. Payah hai jak teungku cit ka deuh keunoe. Nyoe hati-hati Bapak Ibu ya. Ini semuanya adalah pelajaran dan tantangan untuk kita ke depan. Untuk apa? Tantangan untuk apa? Generasi. Bulak-balek nyang lôn amanahkan bak malam nyoe mi, generasi Aceh tolong dijaga. Uroe nyoe macam budaya Aceh teungku ka dirasuk keunoe u Aceh. Dan tidak ada kepedulian yang serius kita lihat dari pihak-pihak pemerintah ya. Intinya yang untuk disingkirkan. Ini ada salah satu oknum pejabat di Aceh sengaja ipeutamong penyakit. Ya Allah, ya Tuhan. Lôn tanyong bak droeneuh ilèe inoe, lôn tanyong ilèe, neujaweueb ngon jujur. Péng koperasi haram jadah nyan na itamong inoe? Na itamong! Nyan asai ka tatanyong masalah péng mandum seungab, pura-pura hana teupeue. Meuhai jak Dajjal keunoe. Nyan dia peugah jak Dajjal, dia meunyo bèk jak, dia meunyo bèk jak, nyang buet Dajjal dum. Nyang péng koperasi nyan pinah keudéh. Bèk lagèe ureueng deuk pih. Ureueng Aceh kon ureueng deuk teungku. Carông Jakarta nyan. Jakarta nyan manyak kon ka paléh. Droeneuh nan turi. Iji teungku sengaja diciptakan ijok péng. Nyan péng gampông lôn peugah bak droeneuh. Neusi sadarlah. Jameun hana péng gampông kiban kompak geutanyoe Aceh. Ngon gara-gara itamong péng gampông dek na paké bansa Aceh. Na sadar! Nyan teuh kupeugah lagèe nyoe, peugah kecah keu droeneuh, nyang duek ikeue kèe pih droeneuh. Kupalak keudroe ku, habéh peukaco teungku. Dan neusi dari 2000 tahun berapa itu? 2017 kalau saya tidak salah ya, mulai péng gampông 2018. Neusi lop data ya, dek na ka ureueng Aceh dikocar-kacirkan teungku. Dipeugét keretakan, permusuhan di teungoh-teungoh bansa mulia nyoe. Dek na ureueng Aceh nyang ka itamong penjara gara-gara péng gampông. Nyoe ngon gara-gara Koperasi Merah Putih, bèk neusangka droeneuh hana jebakan. Nantinya satu persatu akan diaudit yang bermasalah ureueng Aceh lom teungku. Nyan hana patéh, bubuet ju. Nyoe nyang han jeuet teungku tetap han jeuet, singkirkanlah. Itu kan bukan adat budaya kita Aceh. Itu bertentangan dengan agama. Boh bèk lé kutanyong bak droeneuh, jaweueb beujujur. Meunyoe neuteumé ureueng meuzina ngon mak di gampông nyoe, nauzubillah ya. Meuteumé ureueng meuzina ngon mak, beungèh han? Neuusé han? Man pat beda ma ngon péng Koperasi Merah Putih nyan? Sabab jéh péng, jéh buet, meunan. Hai kupike keu data meunan-meunan. Maka jih ureueng geutanyoe teungku watèe kupeugah ikèe munafék, salah. Munafék geubagi dua, na munafék meulungkée keubeuen, na munafék meulungkée dajjal. Watèe tajok sie uleue teungku, iteupeue peugah, ha, nyan takheun haram teungku, roh makhreh deh. Neucok sie bui saboh pingan cit neujok keu ureueng nyang munafék bunoe. Sie bui neupeuduek lam pingan cit neujok. Watèe ikheun hareuem, roh keudéh makhreh. Haram. Troe, sigoe ikheun hareuem, troe ngon hareuem nyan teungku. Tapi watèe péng teungku, péng-péng aneuk yatim, péng rumoh ureueng gasien, rab-rab punggong culok ju, na hana meudaleh. Sabab péng. Ata ureueng gasien, ata fakir miskin, pajoh ju ata teuragop. Sabab péng hana upeue. Meunyoe sie uleue, nyan hareuem. Sie ceurapée, sie meujabak, man kon dajjal. Nyan teuh kupeugah meunoe, icah. Keuneuk nyoe neumpeue undang teungku nyang keunoe, ya teunak-teunak keu ho ti kuba ikèe meukam ulèe meunan. Nyo kan? Nyoe jalan peugah dah, nyoe pat na kamera. Nyoe Mualem sebagai gubernur Aceh ya, kita mohon tolong perhatikanlah. Ya, nyoe suara untuk kita, partai tanyoe nyoe inoe mare nyoe meuteumé nyoe. Tapi uroe nyoe jalan lagèe teuneuk jak u leumbah neuraka nyoe ku ikèe. Ikèe lôn kupajoh bu saté di bunoe di meuseujid Bagok, kutamong keunoe, kucungke-cungke igoe, idong muculik nyoe. Hana cah nyoe, Mualem, ya, tolong. Dengan pihak pemerintahan provinsi, tolong ditinjau jalan nyoe. Peue jalan nyoe, bèk salah kupeugah nyoe, peue? Gampông lhèe. Tapi kon lhèe boh gampông saboh. Nan gampông lhèe Bagok tamong u Tunong keunoe, nyoe inoe basis. Basis jameun bansa geutanyoe pernah geumuroh darah. Nyoe oleh gata, hai para-para penguasa, tolong perhatikan rakyat lôn nyang na di pelosok inoe. Le that suara inoe cair kepada partai tanyoe. Tapi uroe nyoe hana kepedulian sama sekali. Tolonglah perhatikan. Ni kalon dara barô kulagak-lagak ampat dua. Nyoe soe jak lakèe teuma nyoe? Meukan tapreh-preh dia aneuk buah dajjal trok keunoe lom. Nyoe na hayat tamong jalan nyoe, hayat tamong teungku meutuah. Nyoe tolonglah ya, kita yang punya pemikiran, punya jabatan, ada kekuasaan, tolonglah. Inilah kesejahteraan yang perlu kita wujudkan di tengah-tengah bangsa Aceh. Kasih teungku. Kon dia tamu perang ni, dia trip tak tamu perang. Kecuali barang siat. Meukeuba teungku jameun darah bansa lôn bulut lam bumoe Aceh. Maka uroe nyoe taneuk rasa nikmat siat. Kaseb. Dek na tanyoe ka diobok-obok teungku. Nyoe meu'ah. Ya, ini sudah termasuk terpaksa saya sampaikan supaya sampai kepada telinga pemerintah Aceh. Nyan, apa nyang ulôn peugah, pabrik semen nyan, tolong dicek kembalilah. Ya, bèk semen keudeh u Sumatera ni, ya, sumpom keudeh, Sumatera tan pangkai sapeue hana i. Cuma gara-gara pasoe plôk tu. Semen. Ipeugah i Krueng Raya. Semen ipeugah di Aceh. Man teungku inoe hana sarong teungku, mangat takirém u Sumatera keudeh ka ipasang. Gara-gara sarong nyak peubloe keudeh u Sumatera. Pungo. Mang ngumpuk. Neumita balum-balum mantong teungku neuculok keunan jeuet sit semen. Itée gob peue semen-semen balum. Empang-empang silop tan, hinan tagila ju, nyang penting kana. Hebat raya. Di Aceh tamita semen 63 teungku. Nyang kudu meuharam jadah ka. Ndak ada yang bermain. Kalian tenang saja ya. Ikei ka kong kuim teungku. Ha? Meunyoe ka memang hana tem kerja, ni ikei kerja senyap. Lagèe sistem awak TNI pun peugah. Cepat, senyap, tepat lom, ya, na. Mai tengok na teupeu na banjaran gua, peue nyang na. Jameun tena pi kadai akoh mumang tengok. Mambil ida peugah nyan dicah wanyoe lom tu. Ureueng siam tu yang berbahagia. Nyan semen tolong diturunkan harga, itu yang pertama kepada pemerintah Aceh. Itu tugas. Hinoe di Aceh 63 semen, troh Medan teungku awak nyoe kutelepon u Medan, 51, 52 teungku, kiban biadab ipeubloe keu Aceh. Padahai pabrik-pabrik di Aceh. Nyoe nyang saboh teuk gas, na data bak lôn. Ilôn kupeugah haba kon keu meukuboh ié babah, naudzubillah. Lôn sengaja kusuarakan, nyoe teungku watèe ku-ôk-ôk meunoe man saboh tuboh kusakét, tapi kuperjuangkan ini adalah lôn bi suara-suara nyoe adalah semata-mata untuk rakyat. Rakyat lôn bèk lé peungeut teungku meutuah. Gah, gah. Kutelepon u Medan, kacék that gah i Medan, 18 ribèe ipeubloe. Pakon jih ipeubloe hinoe 23 di pangkalan. Bahkan na nyang biadab lom teungku, gah na ipeubloe 25, 3, 35. Hana neupeugah, meunyoe na ureueng nyang memang gak tanyong, emang na teungku, nyan peureté seukongkol ngon awak nyan cit. Munafék meulungkét dejeue nyan. Sabab kon hai tipe nyan, itu pura-pura tidak tahu, mereka bermain. Nyoe keu ijép darah rakyat. Kaseb kupeugah darah nyan meukeuba lam bumoe Aceh jameun. Bèk lé kajép. Sabé-sabé bansa ka tem pajoh. Keu hai kuteumike, maka jih hai ék-ék nan Aceh. Inoe bak bason, meukoom, meunoe. Pane tabe-tabe lagèe nyan huköm tuha nyan gah bak gob di Sumatera itu 18.000. Bahkan kami sempat bertanya kan, berarti meunyoe 18 ribèe ipeubloe lé pangkalan, padum icok lé pangkalan? 17 ribèe. Sedangkan teungku ini adalah sumber penghasil gas terbesar Aceh. Ikruet gah di Aceh, pakon di Aceh meuhai gah. Ikruet minyeuk di Aceh, pakon di Aceh antri minyeuk. Inilah permainan pengkhianat. Nyang saboh kuru ka hana beutôi awak kah. Maka jih kupeugah dari jameun kan, dari jameun kan kupeugah kan. Icah ku padahai sakét ku, tapi puléh sakét ku meulayeue. Icah. Idok ku hana teunang ku, teungku, seperti mafia-mafia nyan nyang main. Kon nang Roma ya awak nyoe inoe. Ha? Bèk pikir inoe awak nyoe jih nyang meucuca, nyang baroesa ya gubernur Sumatera nyang kaya mita masalah ngon Aceh nyan. Ya peugah dari nyan itu oleh cok tindakan ku. Uma nyoe ka gawat nyoe. Bah geupeuduek lé Mualem, yaitu geukoh jalur hubungan perdagangan kita melalui pesisir pantai kan. Geupeugah hubungan ngon Malaysia, dengan Thailand, dengan luar nanggroe geupeugah. Artinya nanti hasil bumi kita bisa mengelola sendiri tanpa perantaraan Jakarta. Jakarta koh, Sumatera koh. Artinya kan, peue kheun awak nyan pendapatan semakin menurun, makanya bungéh. Gubernur Sumatera Selatan, iboh bian, peue han turi dah nyan. Iboh bi hana ituri ureueng Aceh teungku, hana ituri. Neupeugah dak bak iboh bi, ha? Aceh itu kon boh bi, boh keupila dan peugah pula nyoe, nyoe, hana ituri jih. Bubeuhe nyoe ureueng Aceh teungku. Ureueng Aceh jih na nyang gutong darah-darah bungsu teungku. Untuk apa? Pertahankan kebenaran di bumi Aceh supaya kembali mencuat teungku. Kôb jai ka di kulote-kulote di Aceh nyoe teungku, diréng keunoe peue-peue nyang galak. Artinya ada yang mengendalikan. Makanya sesuatu ada informasi kita suarakan kepada pemimpin kita. Mudah-mudahan terus ditanggapi, cepat ditanggapi. Untuk apa? Untuk rakyat droe. Secara apa ikheun nyoe, secara hubungan administrasi kan, ke pejabat-pejabat negara itu kita tidak menyalahkan ada Pak Camat, Bupati, anggota dewan atau keuchik, tuha peuet, tuha lapan. Tengok hana ada masalah. Memang mantong takeureuja bak Indonesia itu mesti diakui tu. Barangkapeue jih tapeugah. Oh, dan peugah tanyoe hana taakui segala macam. KTP mantong nyang meutuléh nyan. KTP mantong nyang payah taakui. Cuma dalam hal nyoe, dalam ranah nyoe, kita menyampaikan, kalian yang sudah mempunyai kekuasaan, yang bertugas di Aceh, tolonglah memikirkan kemaslahatan, kesejahteraan untuk rakyat Aceh. Bék lé neumeuseukongkol ngon Jakarta, bék lé neupeuleumah boh Jakarta, boh bansa geutanyoe mantong mantong keueung inoe. Geutanyoe beudôh peuleumah boh gob, boh droe mantong keueung, na meutambai bijeuet. Bangai ta singoh kupeugah. Kaseb, kaseb dulu. Sesuatu yang han item dengan Aceh, marilah sama-sama kita bangkit dan selesaikan dulu. Teubiet daripada Aceh. Nyang baroesa ipeugöt domino lom, eh? Nanti peue? Oh, peue lambat informasi. Domino-domino ka haleue ka jeuet. Maka jih dalam hal nyoe Teungku, hati-hatilah. Ibadat nyoe Teungku apabila ka meugeusé Teungku, nyoe hana yo teulé. Dari ibadat pertama, nyoe neucamkan kalimat. Pertama ibadat. Kedua, dengan lalée tanyoe dari ibadat, salah dalam hal ibadat, banyak kekurangan dari hal ibadat, le takubah ibadat, nyoe akan mengarah kepada sesuatu yang tidak kita inginkan. Nauzubillah. Makanya Islam itu menggambarkan, ureuëng syiek lôn, jagalah daripada apa yang kita masukkan ke dalam tubuh geutanyoe, lam babah geutanyoe. Neukontrol. Uroe nyoe tanyoe hana yo lé untuk pat nyang meurumpok. Maka cocok neupeugah lé Nabi, neukalon singoh akhé zaman, ureuëng hana peduli lé harta mereka itu didapat dari mana, dari sumber apa. Nyan hana peureulée teupeue lé. Yang penting nantinya kalian akan mendapati satu zaman itu hadir di tengah-tengah kalian, mereka sibuk mengumpulkan harta untuk peukaya droe. Hari ini mi, tolong ayah, tanyoe le harta, le harta uroe nyoe paléng-paléng kan disanjung. Disanjung tanyoe ipeugah sultan, ureuëng kaya, na moto mewah, rumoh raya geutanyoe, pejabat intinya. Itu semua kan. Tapi pernahkah kita teringat bahwa nantinya di akhirat Teungku, meusaboh pih hana terlewatkan, meusaboh pih hana nyang luput daripada penanggung-jawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mandum akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah. Dan han tajaweueb, hinoe jeuet tameugrôp-grôp siat ureuëng syiek lôn. Maka neueu teuh ureuëng peusapat harta uroe nyoe hana peureulée teupeue lé Teungku. Bahkan ada yang berani mengatakan Teungku, masalah harta hana wajéb mita haleue. Harta, makanan hana wajéb mita teupeue, mita teupeue kon mita haleue ya. Bék salah tapeugah. Dalam hal makanan, seudeukah gob, hana wajéb mita teupeue sumbernya dari mana, hana wajéb. Nyan surah nyang ka beredar. Artinya hana wajéb peue? Meunyoe icok, jok pajoh ju. Ureuëng syiek lôn, hadis Nabi yang mengatakan, "Talabul halal faridah." Tuntut yang halal itu hukumnya wajib, Teungku meutuah. Tuntut yang halal. Karena dengan makananlah bisa menyelamatkan kepribadian kita. Juzuk-juzuk pada tubuh manusia nyoe akan diarahkan kepada yang halal-halal saja. Meunyoe ka mulai tapajoh nyang hareuem Teungku, nyoe tuboh nyoe akan dikoordinir kepada tempat-tempat yang haram juga. Nauzubillah. Maka teuingat lôn mi, perjalanan Imam Ahmad bin Hambal. Dia kan termasuk imam mazhab mujtahid mutlak yang keempat. Karena ada Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, empat. Di masa Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali, ureuëng syiek lôn, tiba-tiba datang seorang wanita, ureuëng inong janda. Imam Ahmad teungoh meulintas. Watée geujak ngon rombongan, toe ngon rumoh gaya. Geukalon lé ureuëng inong janda nyoe, nyan ulama besar. Nyan ulama besar ya. Geujak ureuëng inong janda nyoe geujak meurumpok deungon Imam Ahmad bin Hambal. "Assalamualaikum, wahai ulama Allah." Neukheun lé peungawal, "Bu, bék keunoe." Geukheun lé Imam Ahmad, "Biarkan dia." Geusé. "Tamong ibu keunoe, tamong." Geutanyong lé Imam Ahmad, "Peue na, Ibu?" "Wahai ulama Allah, ilôn, lôn adalah sidroe inong janda. Lôn na tanggongan aneuëk yatim i rumoh. Lôn, lôn peulara aneuëk yatim, suami lôn ka meuninggai ka geuwoe bak Allah." Watée geukheun meunan geutanyong lé Imam Ahmad, "Ibu, droeneuh neujak keunoe bak lôn, Peue neuneuk curhat atau neuneuk jak mita fatwa hukum? Geupeugah ilôn kon curhat, lôn neuk tanyong hukum. Sabai tanyoe kan kebanyakan curhat tanyoe bak manusia, nyoe salah nyoe. Tanyoe curhat bak manusia. Contoh lôn peugah bak droeneuh. Teuh curhat bak manusia, watée tanyoe dalam keadaan kesulitan, teungoh keadaan keupayahan, meurumpok ngon ngon, curhat, hana breueh i rumoh, curhat bak ngon, peugah bak ngon, mutang keunoe mutang, nyan kan peugah bak ureuëng nyoe kan, bak ureuëng geutanyoe tacurhat. Sebenarnya, curhat yang sebenar curhat itu kepada Allah. Maka geukheun lé ureuëng inong janda bunoe, "Wahai ulama Allah, lôn jak keunoe lôn neuk tanyong hukum bak droeneuh, fatwa menyangkut dengan hukum. Adapun curhat, ilôn hana peureulée kuat curhat ngon droeneuh. Tempat curhat saya semata-mata hanya kepada Allah Subhanahu wa Taala." Watée geukheun meunan teungku, terdiam sejenak Imam Ahmad bin Hambal. Tingat nyoe kon ureuëng sembarangan ureuëng inong nyoe. Kon ureuëng inong sembarangan. Geutanyong lé Imam Ahmad, "Peue teuma neuneuk tanyong?" "Meunoe, wahai ulama Allah, lôn hana buet laén seulaén dari meunenun." Meunenun nyan nyang bak tanyoe peugöt ija, dari beuneung teungku. Dari beuneung nyan beujeuet keu ija. Tenun, tenun kain itu jadi dari beuneung nyan peugöt keu ija, nyang meunan buet nyan. Jak tupah ata gob. Maka lôn keureuja teutap watée malam geupeugah. Meunyoe uroe, uroe lôn seuling luwat tupah, meunyoe bahasa geutanyoe Umi ya, nyoe bahasa geutanyoe Aceh meudangat leubeh meuneupaham. Meunyoe uroe lôn luwat bantu gob seumula, luwat bantu gob keumukoh. Jadi watée malam, na watée siat, lôn peugöt-peugöt ija lôn keudroe lôn. Oh, meunan. Jadi nyang keumeuk tanyong pu, meunoe geupeugah, lôn hana tiep malam lôn peugöt ija, kareuna bak rumoh lôn hana lampu. Pajan cit? Oh watée teuka buleuen rayeuk, buleuen 11, 12, 13, 14, 15 nyan sampai 18, nyan keu malam-malam nyan sagai. Kareuna bak rumoh lôn hana listrik, hana lampu. Maka lôn, lôn preh buleuen peungeuh ilée, lôn silak bubông rumoh lôn nyang ruhueng nyan, barô na cahaya, ngon cahaya nyan lôn peugöt teuk ija, lôn sambông-sambông beuneung nyan lôn peugöt lah keu lagée ija, supaya ngat na péng lôn bi bu keu aneuk yatim. Nyan intang nyan mantong, Imam Ahmad bin Hambal teungku, ka rhot nyan. Weueh, geutanyong lé Imam Ahmad, "Ma meunyoe seulaén daripada peungeuh buleuen, berarti hana lôn peugöt ija lôn. Lôn preh uroe, lôn bantu soe-soe nyang na gob, yue bantu-bantu i rumoh gob, geubi makanan, glah keu aneuk yatim." Yue lôn tanyong bak droeneuh, hai ulama Allah, malam baroe na rombongan khalifah nyang lewat, saboh rombongan rayeuk. Keubeutulan awaknyan dalam peurjalanan keumalaman paih binéh rumoh lôn. Trok watée malam. Trok watée malam di sampéng rumoh lôn. Awaknyan han lanjut lé peurjalanan dan beureuncana untuk meunginap. I binéh rumoh lôn, ipeugöt lah tenda. Ipeugöt tenda ubé raya, ipeuhu lampu cukôp peungeuh. Cukôp peungeuh lampu lam tenda nyan. Ada sinar yang keluar daripada tenda. Saya manfaatkan cahaya tersebut. Maka lôn cungke papeuen bak pintoe rumoh lôn nyan supaya cahaya nyan jitamong u dalam. Kana cahaya lôn duek teungoh malam lôn peugöt teuk lheueh ija lhée ôn. Singoh beungoh baroe berarti, baroe beungoh. Lôn cok ija nyan lôn peubloe. Lôn teumé péng. Péng nyan na haleue lôn pajoh. Nyan eu sigoe-goe meuteumé ureuëng teungku. Geukheun lé Imam Ahmad, "Hayeue that droeneuh. Manyan lampu neupaké, itu kan milik negara." Ya. Geukheun lé ureuëng inong janda nyan, "Lampu nyan ata khalifah, rombongan khalifah, bukankah itu milik negara? Nyan ata negara. Jeuet paké mandum ban saboh negara. Seudangkan lôn sidroe, nyan lôn paké ata negara nyan, ék na haleue lôn pajoh." Geukheun lé Imam Ahmad, "Haleue meutuwah. Sabab kon seungaja gata tacu, kon seungaja tajak cok, tamanfaatkan nyang teungoh na untuk kepentingan keluarga gata. Itu halal dimakan." Tahe, ya Allah, man kon beda neuh, beda kan? Tanyoe uroe nyoe ijok honda keuchik, tamé peurumoh bak batée lik, hareuem. Nyoe nyan ban nyan ibayeue ngon péng negara. Segala kerusakan, minyeuk, oli dan lain sebagainya. Maaf, moto ambulan ata negara, moto polisi ata negara. Nyan tapakèk nyan untuk kepentingan keluarga hareuem. Bèk mita-mita peunyakét teungku. Meunyoe meuteuneuek peugah bab hareuem teungku. Banyak kop jai kasus di Aceh teungku, jalannya jalan haram. Hana peduli nyan. Hana peduli apakah ini milik kita atau bukan milik kita. Nyoe na teupèh gob, na meucupet takue gob. Hana peureulèe teupeu. Puwoe ju meutuwah atra-atra hareuem nyan, jak peuak bak babah ma keuh rumoh, bak babah peurumoh, bak babah aneuk keuh. Ka culok ju apui neuraka. Kalian tidak pernah ingat. Neusiingat tigoe ayah, neusiingat tigoe. Tanyoe nyang takeureuja bak sektor-sektor pemerintahan, ada mobil-mobil dinas nyang lagèe ijok moto nyang plat-plat merah nyang teungku meutuwah. Tateumé yaitu bak tempat rekreasi, tempat-tempat pemandian atau di mana saja, dia bawa keluarganya, itu haram. Hareuem nyan teungku meutuwah. Mai keu nyoe, manyan kon hak tanyoe. Hak kah watèe ka keureuja bak negara nyang tang nyan hak. Fasilitas yang diberikan untuk kepentingan negara. Makanya uroe nyoe pakon lagèe nyoe tarasa kehidupan, baik itu di Indonesia atau di Aceh, salah memanfaatkan hak-hak negara menjadi hak keluarga. Nyoe dari atas phon ku. Maka jih nyoe akan terus, apa kheun, ipajoh racun sampai trok keudeh lam dusun. Meunyoe nyoe hana tatuntaskan teungku, artinya ini sudah menjadi kebiasaan di tengah-tengah masyarakat. Lôn tanyong bak droeneuh umi, hana ya neuh. Makanya, watèe ipuwoe péng lé suami nyan, sigoe-goe lé ipuwoe péng, neutanyong. Bèk nyoe tai lé rayeuk ipuwoe péng, tahe-tahe nunggu geu lé kaméng tu panggang na. Cubang nyoe pat neucok péng. Pane péng droeneuh. Baroe hana goe dumnoe péng. Pakon nyoe dumnoe ka neupuwoe. Lôn yo, lôn peue atra haleue, peue na neumeukat sabé, peue na neumeukat tramadol, peue na neucue sawét-sawét gob. Tanyong hai ureueng inong! Nyan péng hareuem nyang ipuwoe lé lakoe. Neusibayangkan sigoe lôn bi gambaran. Péng hareuem ipuwoe lé lakoe meutuwah, iblok. Alah. Jih meunoe lé nyoe, neujih lé siat, tateuoh tan pidato. Kan pasal lampang neutik dalam lueng lé siat, neucok, nyang tau udeb. Kok jai ka lôn tegur nyoe inoe kan, hantom peunan eu teuke nyoe, ka siat, siat, siat. Hana lagak teuh tapeugah haba gadôh tema teuh nyoe. Ureueng siam tuan yang berbahagia, oh watèe lagèe nyoe teungku, neusibayangkan sigoe, lakoe tanyoe bak buet hareuem teungku. Tanyoe hana peureulèe tatanyong, padahai tugas ureueng inong itu sebagai DPR-nya dalam pemerintahan. Droeneuh ureueng inong status kalian itu sebagai anggota-anggota legislatif yang selalu kalian kontrol suami kalian itu dapat penghasilan dari jalur apa. Neutanyong bak lakoe. Ketika neupuwoe daripada jeunèh nyang hareuem, neubayangkan sigoe beuh, neubloe kuéh nyoe takheun nyang murah nyan. Igob, gob tapeungeut bunoe ngon na péng, tabloe kuéh martabak bangka. Ini contoh ya. Tabloe martabak bangka. Neupuwoe kan tajok keu mak, mak tanyoe maaf, mak tanyoe teungoh kureueng sehat ngon geuduek meunan. Tacok kuéh nyan mak, neupajoh mak kuéh nyan. Nyoe péng-péng hareuem ku. Yang tahu cuma kita sama Allah. Ha? Mak tanyoe hana geuteupeue nyan. Geucok lé mak tanyoe nyan, neusibayang teungku teuka. Ilôn ka lheueh bayang ata nyan ku. Ka lheueh kubayang ata nyan ku meutuah. Hai kuboh, hana kutoh nilai. Digeucok lé mak tanyoe, ha, geupajoh teungku meutuah. La ilah, ci neubayangkan sigoe. Memang di dalam pandangan kita nyang beutôi kuéh martabak bangka, beutôi. Hana salah. Tapi jangan pernah kalian lupakan, dalam pandangan Allah itulah anak yang memberikan api neraka kepada orang tuanya. Nauzubillah. Nyan apui neuraka deungon geupajoh lé mak tanyoe. Ho adab, ho etika, di mana takzim kita sebagai anak kepada orang tua? Bakti kita di mana? Geukandong tanyoe 9 buleuen leubeh, lahé geupeutaroh deungon nyawöng geuhnyan, ngon darah kôb jai teubiet, óh lheueh nyan geudidik geutanyoe uroe malam, rayeuk apui neuraka tapeuam keu ma teuh, han durhaka nyang badrel. Nyan tugas kita seorang istri. Coba kalian pahami kalimat lôn nyoe mim dua. Neuresapi ata lôn peugah nyoe. Kita seorang istri, tateupeue lakoe tanyoe agen sabu. Maaf, nauzubillah. Tateupeue lakoe geutanyoe na meukat tramadol. Tateupeue lakoe geutanyoe na meu'en judi luwa. Nauzubillah. Nyan péng nyan teungku meutuwah. Geubloe makanan lé lakoe, neupajoh lé droeneuh ureueng inong sebagai istri kan. Makanan itu terbagi dia, ada jadi kotoran, ada jadi vitamin, ada yang menjadi tenaga, jeuet keu asoe, terbagi kan. Coba kalian bayangkan, ngon jeuneh makanan nyang neupajoh dari barang nyang hareuem bunoe, jeuet keu ie susu, lôn lakée meuáh bak droeneuh. Kalian sedang menyusui, na aneuëk bayi sajan droeneuh. Inan teungoh neubi diek aneuëk. Ci neubayang, neukalon dua boh aneuëk mata aneuëk nyan. Di kedua bola matanya sedang memandang kalian, wahai para ibu. Teungoh neubi susu aneuëk meunoe. Neuyok-yok, teungoh ipiep diek nyan, mata jih ikalon teuh mata droeneuh, seolah-olah anak itu berkata, "Wahai ibuku, hai mak lôn, pakon tega that mak, ie dari ie nuraka neubri keu lôn, mak, lagée nyoe cara neudidik lôn, lagée nyoe cara yaitu neupeulahé lôn." Anak itu berkata, "Kenapa?" Memang pada syariatnya nyan ie susu, tapi jangan pernah kita lupakan, dalam pandangan Allah itulah jeuneh daripada apui nuraka teungoh tapeuab bak aneuëk. Tidakkah kalian merasa sayang? Na agam ikheun meunoe, "Teungku, sidroe ku ada kumaén judi, Teungku, kan han kubi péng nyan keu aneuëk, kupeurumoh han kubi." Nyan na model agam meunan, Teungku. Agam darurat. "Ilôn, Teungku, ada kumaén judi nyan, yaitu lôn péng nyan keu ma ku han kujok, keu peurumoh han kujok, keu aneuëk han kujok." Neupike carông droe deungon Allah. Neukalon carông Allah, neupajoh ju keu droeneuh. Teuh neupajoh keu droeneuh, neujak ju bak keudè kupi, neupoding ju inan jameun cap tupée, jameun cap kingkong, jameun cap ceurapée, neujieb babeh ju. Kong ka ibeudôh teunaga, Teungku. Maaf, lôn lakée maaf. Malam kita mendatangi istri kita, paih malam Jumat kita berhubungan badan, rhot ie mani nyang rhot lam kandungan peurumoh dari jeuneh empeuen hareuem nyang ka lantak bunoe hai geulanteue hai. Muphom. Nyan jeuet aneuëk miet nyan. Makanya watée rayeuk neutapumpa teuk, tajak jok keudeh bak Waled Nu Samalanga, tajak jok keudeh bak Abu Imudi, geu-eu aneuëk gob. Tajok u blang-blang deh. Aneuëk gob peuet thon ka jeuet dumpeue goe, ka pakon teuka teubiet galak keucu-meucu ka. Memang dasar dari jeuneh dari barang hareuem tu. Hana patéh neutes, neutes atau lôn peugah neutes. Hana peue mayang. Makanan nyang geutanyoe tamong nyoe Teungku, peue teuma neupeugah lé Nabi, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Ketika asoe lam tuboh gata jeuet jih daripada makanan nyang geupeuhareuem lé Allah, fannaru aula bih, neuraka leubeh layak geupeugah lé Allah. Nyan Rasulullah yang menyampaikan. Ureuëng syiek lôn, kasihan kita kepada anak, jagalah keluarga. Makanya ancaman di dalam Al-Quran. Untuk apa? Untuk kita bisa menjaga keluarga. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu, keluargamu dari ancaman neraka. Kan sekedar lampiasan, yaitu sekedar pandangan, kita bisa melewati kehidupan dari jalur kesusahan. Kon! Dalam pandangan Allah kiban lôn. Maka yang perlu kita ingat dalam pandangan Allah tu, bak pandangan manusia, walaupun kita dicaci, dihina dan lain sebagainya, itu tidak ada soal. Dalam pandangan Allah lah yang kita cari, karena yang geutanyoe seutôt uroe nyoe adalah keridhaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe ka kayém tapajoh makanan nyang hareuem, nyoe neusimak, nyoe neusimak. Meunyoe ka kayém tapajoh makanan nyang hareuem, ketika makanan ini dicerna, dia menjadi satu vitamin atau membuahi daging. Daging itu nyang tapajoh makanan nyoe, jeuet keu asoe nyang jeuet bak mata. Nyan mata nyan terus kita akan merindukan melihat sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Saboh. Tapajoh makanan nunggu. Jeuet keu asoe, asoe nyan teungku nyang jeuet di bagian jaroe. Nyoe jaroe nyoe sabe dalam kezaliman dan dalam kemaksiatan. Neutuléh ka. Tapajoh makanan, jeuet asoe daripada, maaf, jeuet daripada bagian daripada kemaluan, dia tetap akan mengincar buet meuzina. Nauzubillah. Kon mangat, jeuet daripada, jeuet keu lidah nyoe nyang bahaya. Nyoe jeuet keu bagian lidah nyoe nyang bahaya. Kita akan memfatwakan seolah-olah memang apa yang kita fatwakan itulah yang benar. Kalau benar, kalau salah, maka akan mengakibatkan sesat, lagi menyesatkan dunia wal akhirah. Uroe nyoe teungku meujudi karab bebas di Aceh, peue ya, Tun? Ya kan? Meujudi karab-karab bebas di Aceh, tenang mantong. Hai kana uroe nyoe menghadirkan muhallil, peue ya? Idong pih ada gob kirim, ku hana ambil telah tu. Kita gob kirim, ilong hana media sosial ilong hana. Hah? Main layang. Main layang jeuet meujudi, jeuet, yang penting beuna muhallil, hana lé judi, aman that ka. Wah, uroe teuk meuzina mita muhallil. Ya, nunggu, ada yang main kartu, main dumpeue, main beuna nyang geupeuhareuem lé Allah, beuna muhallil, hana lé hareuem nunggu. Ngon kapungo ya. Nyoe ingat. Lôn tanggong jaweueb teuh lôn peugah nyoe ngon meutuah. Tapeugah haba nyoe kon keu supaya untuk disanjong lé ureuëng, kon nyan. Nyang geutanyoe peugah nyan kira-kira ék tatanggong jaweueb di akhirat. Nyoe nyang peureulée peugah, sabat apui nuraka nyan bék sang-sang teuk tanyoe teungku hai pajoh, meutamah geuék teungku. Pada pikir nyoe Allah tanyoe teungku, neulop dalam kitab Ihya kiban ancaman kepada teungku. Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hullahu bi ilmihi. Paleng brat gadeueb, geuinco, geugilho lam neuraka ureuëng malem nyang hana geubri manfaat malem. Neulop. Bék tantang bak geutanyoe pulom seureuban nanti kan lé, ija reuda ka ija reuda, ija limbot ureuëng pakai nyoe kan. Tantang ka khaji dak ni. Singoh neupreh apui nuraka. Cek kupeugah kali nyoe. Olahraga, nyoe neusimak, bék salah persepsi. Saya tidak menyindir orang atau tidak mengatakan kepada orang lain, nyoe keudroe ku, bahaya that nyoe. Ha? Nyang peureulée neuingat lé droeneuh, olahraga yang dibenarkan dalam Islam, yang dibenarkan menghadirkan muhallil, deungoe. Yang pertama, olahraga dalam Islam, yaitu melempar lembing. Yang kedua, memanah. Yang ketiga, pacuan kuda. Yang keempat, berenang. Yang keulimong, mé peurumoh sigoe-goe ngon tangen rot ranti. Lôn ulang, lôn ulang, ngat jeuet na fai. Olahraga yang dibenarkan dalam Islam. Yang pertama, lempar lembing. Yang kedua, memanah. Yang ketiga, pacuan kuda. Yang keempat, berenang. Yang keulimong, mé peurumoh ngon tangen rot ranti. Itang goe man tamé peurumoh ngon tangen rot ranti olahraga. Kiban olahraga nunggu tu'ot-tu'ot ka teulihueb. Pulom peurumoh ubé-bé dapu meulasah. Kon meunan-meunan tangen ku nyang leubeh bak olahraga. Ya kan? Ban taweng tangen nyan takinyie-kinyie pulom ék cot nyoe jalan droeneuh nyoe jalan cukup mulus nyoe. Ha? Na peue? Tuak lé ranti, putôh ranti, tapeugot iteubiet rot nyan bagian dari olahraga. Ha? Geubri pahala lé Allah. Nyang peureulée lôn keumeung peugah bu, yang menghadirkan muhallil itulah kepada olahraga yang dibenarkan dalam Islam. Contohnya di pacuan kuda. Semua olahraga yang dibenarkan dalam Islam itu ada efek, ada manfaat untuk kejayaan Islam. Ketika nanggroe nyoe lam prang nunggu, nyoe na manfaat lam prang. Lempar lembing ada manfaat dalam prang. Maka jeuet peugöt lomba, memanah manfaat dalam prang. Peulom, pacuan kuda manfaat dalam prang, berenang manfaat dalam prang. Peuék layang na mamai. Neujaweueb siat, neujaweueb siat. Kadang enteuk manfaat di lam prang tapeuék layang nunggu jeuet tapeuduek bom bak layang. Tapeuék ju layang, tapeugah bak layang, enteuk teuka itamong awak nyang keudéh droe enteuk ka klep. Bai klep ateueh tangkurak ma teukeunong cok dia. Reh dulo. Ju teungku, ju peue-peue nyang galak peugah ju. Ilôn ubé nyang ka kuteupeue, ubé nyang jeuet nyang kupeugah. Untuk menyelamatkan, untuk apa? Bék sampai teungku. Meunyoe semua permainan dan semua taruhan itu dianggap bisa menghadirkan muhallil, maka saya bertanya, hana lé bab hareuem teungku. Judi barang kapeue ka jeuet, sesuatu yang diharamkan, tinggal hadirkan muhallil, taruhan, itu sudah bebas. Akankah ini merajalela dan menjadi satu pegangan kita bangsa Aceh? Nauzubillah. Nyang hai tem yak lét mai ju keudéh kon atra Aceh nyoe. Bahaya ukeue teungku dua. Nyoe kon buet main-main. Sesuatu yang dilarang oleh Allah, tapeujeuet-peujeuet, tapeujeuet-peujeuet, talukis-lukis. Contoh kecil lain ya, sesuatu yang tidak baik, bék neupeugét beujeuet. Wala talbisul haqqa bil batil. Jangan engkau campur adukkan dua hal yang berbeda. Yang hak dan yang batil itu berbeda. Han geubri jampu aduk lé Allah. Meunyoe nyang hai tem, hai tem ju, nyang item jalankan. Contoh, pernah di Aceh Timu, itu ipeugét, oh, apa dah, ulang tahun Kota Langsa, mungkin kalian masih ingat. Ya, watée nyan Yang Mulia Bapak Rocky yang menjadi bupati. Nyan mantong, meunyoe mantong ka nyan nanti boleh kalian tanyakan peue nyang lôn peugah nyoe, nyoe. Teungku ban lôn teupeue berita nyan, maaf. Bak Hotel Royal Idi, luak seutôt ka nyan. Meunyoe meunan meunan meurumpok ngon nyan, nanti boleh tanyakan atra nyoe. Nyoe kon dusta, kon haba paé keu kupeugah keunoe. Pakon jeuet meunoe Aceh? Seolah-olah watée droe teumat dumpeue ka jeuet tapeugét. Kon ka lheueh kupeugah, nyang hana identik dengan Aceh, maka jangan coba-coba kalian kerjakan. Ini mengundang murka Allah. Geulaknat lé para malaikat. Nyoe bumoe-bumoe mulia, bumoe Seurambi Meukah. Nyang hai tem bék neupeugét, bék neupeutem. Ureuëng syiek lôn, ni undang ipeugét ulang tahun Kota Langsa watée nyan, kalau saya tidak salah diundang Nisa Sabian. Na teuingat droeneuh ureuëng nyan? Ingat, bèk pura-pura klo nyoe watèe kutanyong. Sabab nyang jak pih peureté droeneuh. Hanjeuet Teungku. Oh, itu kan salawatan. Beutôi, musik nyan pane? Diharamkan dalam Islam. Ureueng inong lom nyang inan kon mahram, aneuk gadis. Jak likak-likak tuboh, ya Allah, ya undang bala lom. Nyang han item, toh, musik singkirkan. Musik itu singkirkan. Tinggai kita tameusyair keunan taneuk peugöt, oh, yaitu syair-syair Islam. Silakan. Bahkan uroe nyoe Teungku yang perlu kita gaungkan kembali itu syair yang dikarang oleh Teungku Syik di Pantai Kulu. Itu jangan pernah kalian lupakan. Ha? Teungku Syik di Pantai Kulu. Nanti kalian search lah di Google kan, syair karangan Teungku Syik Pantai Kulu. Itu bit. Nyan hafai tengok kan. Syair untuk membangkitkan perjuangan Islam supaya na lom ibeudôh darah-darah Aceh. Uroe nyoe darah nyang paleng le di Aceh, darah BLT ngon darah PKH ma geuh. Maka jih teuh neupakat Teungku, ya galak di nyoe, nyoe kon, nyoe kon, nyoe kan meujampu darah. Maka jih teuh iduek meunan Teungku kan. BLT lé deuh. Ada emboi dua deuh PKH, emboi lhèe PKI deuh, macam deuh kan. Galak teuka kureueng. Ha? Kita mesti mempertahankan jati diri Aceh itu sebagaimana. Meunyoe peugöt acara ulang tahun, silahkan. Tapi bèk enteuk lagèe ureueng khianat. Na ureueng khianat, Teungku. Ipeugrob ureueng jilèe 7 malam, ipeugöt mama geujinan 7 malam, malam terakhir iundang teungku nyang meudoa. Nyoe kupeugah bak teungku, meusidroe bèk jak. Bak meunan keudeh, meunyoe memang simalam ipeuduek keu teungku, 7 malam keu acara-acara nyang mengundang maksiat, jok ban 7 malam ju keu awaknyan. Keupeue na simalam bak teungku? Nyoe 7 malam takém-kém, tameusurak-surak inan, tanonton tuboh nyang likak-likok inan di ateueh panggong, simalam ihôi teungku, auzubillah. Ka tacok banggong-banggong tateut. Nyang baroesa ka lheueh kuinstruksikan, kalau sempat jadeh teungku ipeugöt konser di Lhokseumawe oleh wali kota Lhokseumawe, saya instruksikan kepada seluruh pejuang nyang na di bumi Aceh, bangkit kali nyoe teungku meutuwah, tapeuhu apui sigoe panggong nyang mangat ituri ureueng Aceh. Tapeuhu apui teungku. Bèk lé umi kan. Kutanyong bak droeneuh, na teuingat neuh Dina Mariana? Hai memang kon cara ma nyan. Dina Mariana, na teuingat neuh jameun? Ai lagu Sekedar Bertanya nyan, kepi baroesa banjir. Ya, itu meucok tilop jameun di Aceh, engkong nyan. Dina Mariana memang tari dah jih ureueng jameun. Jameun. Kan pernah jawab Aceh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.